Góðan daginn. Katrín Hilmarsdóttir heiti ég og ég starfa sem sérfræðingur á deild hollustuverndar hjá Umhverfisstofnun. Ég mun fjalla aðgerðir yfirvalda til að draga úr hávaða í námsumhverfi barna. Ég mun kynna þau lög og reglugerðir og einstök ákvæði þeirra sem að Umhverfisstofnun starfar með í málefnum varða hávaða í umhverfi barna. Fyrst ber að nefna lög hollustuhætti og mengunarvarnir frá árinu 1998, þá reglugerð hollustuhætti frá árinu 2002 og reglugerð hávaða frá árinu 2008. Einnig kem ég inn á byggingarreglugerðina sem endurskoðuð var fyrr á árinu, en hún kveður á varnir við hávaða sem og staðalinn IST 45 sem fjallar hljóðvist og flokkun íbúðar og atvinnuhúsnæðis því tengt. Að lokum kynni ég efni hávaða sem finna má á vefsíðu Umhverfisstofnunar. Lög og reglugerðir sem við störfum með eru öll aðgengileg inn á vefsíðu okkar til nánari skoðunar. Markmið laga hollustuhætti og mengunarvarnir að búa landsmönnum heilnæm lífsskilyrði og vernda þau gildi sem felast í heilnæmu og ómenguðu umhverfi. Lögin taka meðal annars til hvers konar starfsemi og framkvæmda hér á landi. Hollustuvernd tekur meðal annars til eftirlits með húsnæði, öðrum vistaverum og umhverfi þeirra. Hávaði getur valdið mengun ef hann veldur óæskilegum og skaðlegum áhrifum á heilsufar almennings. Umhverfisstofnun annast eftirlit með framkvæmd laga þessara og stjórnvöldum til ráðuneytis málefni undir lögin falla. Heilbrigðisnefnd ber að sjá að framfylgt sé ákvæðum laga þessara og reglugerðir settra samkvæmt þeim. Til þess að stuðla að framkvæmd mengunarvarna eftirlits setur ráðherra í reglugerð almenn ákvæði hávaða þar sem fram koma viðmiðunarmörk fyrir leyfilegan hávaða með hliðsjón af umhverfi. Ráðherra setur einnig almenn ákvæði í reglugerð valdsvið, skyldur og starfstilhögun heilbrigðisnefnda og heilbrigðisfulltrúa, en heilbrigðisfulltrúar eru ráðnir af heilbrigðisnefndum til að annast eftirlit. Starfsemi sem talin upp í fylgiskjali 3 með lögum þessum, svo sem daggæsla í heimahúsum með 6 börn eða fleiri, leikskólar, grunnskólar og aðrir kennslustaðir fyrir 6 eða fleiri börn, skal hafa gilt starfsleyfi gefið út af heilbrigðisnefnd. Í starfsleyfi skal meðal annars tilgreina skilyrði í tengslum við hávaða, auk ákvæða viðmiðunarmörk og mengunarvarnir. Til að knýja á framkvæmd ráðstöfunar samkvæmt lögum þessum og reglugerðum samkvæmt ákvæðum þeirra geta heilbrigðisnefnd og heilbrigðisfulltrúar beitt þvingunarúrræðum, eins og til dæmis áminningu og tilhlýðilegan frest til úrbóta. Markmið reglugerðar hollustuhætti að stuðla að framkvæmd hollustuverndar og samræma heilbrigðiseftirlit í landinu. Reglugerðin gildir samkvæmt ákvæðum laga hollustuhætti og mengunarvarnir. Umhverfisstofnun hefur umsjón með framkvæmd reglugerðarinnar. Stofnunin skal gefa út fræðsluefni, leiðbeiningar og viðmiðunarreglur heilbrigðiseftirlit og framkvæmd þess, svo og samræmingu krafna mælingar sem gerðar eru. Eins og áður lýsti ber heilbrigðisnefnd að sjá að ákvæðum reglugerðarinnar sé framfylgt með veitingu starfsleyfis og eftirliti. Reglugerðin kveður á að byggingar og mannvirki skulu hönnuð, byggð og viðhaldið þannig að heilsu manna sé ekki stefnt í hættu, meðal annars vegna hávaða. Skylt sé að haga allri háværi starfsemi þannig að ekki valdi ónæði en að öðru leyti fer samkvæmt ákvæðum í reglugerð hávaða. Þess skuli gætt við staðsetningu skóla, daggæslu í heimahúsum, gæsluvalla og leikvalla að ekki verði að ræða ónæði vegna hávaða frá umferð, atvinnurekstri eða annarri starfsemi. Hljómburður í húsnæði skal vera hæfilegur og hljóðeinangrun þannig að truflun verði ekki af ólíkri starfsemi innan skólans. Markmið reglugerðar hávaða að koma í veg fyrir eða draga úr skaðlegum áhrifum af völdum hávaða. Reglugerðin tekur til hávaða af mannavöldum. Hljóð, einangrun, ómtíma og skyld atriði fjallað í byggingarreglugerð og hávaða á vinnustöðum gilda lög aðbúnað, hollustuhætti og öryggi á vinnustöðum eins og við sáum í morgun. Hávaði skilgreindur sem óæskileg eða skaðleg hljóð sem stafa meðal annars frá athöfnum fólks, umferð og atvinnustarfsemi.
Ónæði telst vera veruleg eða ítrekuð truflun af völdum hávaða sem sker sig úr því umhverfi sem um ræðir og viðmið heilsuspillandi hávaða eru 85 desibel. Ákvæði eru að forráðamönnum fyrirtækja og stofnana skylt að gera allt sem í þeirra valdi stendur til að koma í veg fyrir heilsuspillandi hávaða og ónæði af völdum hávaða. Gæta skal sérstaklega að hávaðavörnum í og við leik- og grunnskóla. Í viðaukatöflum 1-3 eru tilgreind viðmiðunarmörk fyrir leyfilegan hávaða frá umferð ökutækja, flugumferð og hvers konar atvinnustarfsemi. Í töflu 4 eru viðmið fyrir hávaða vegna framkvæmda og í töflu 5 eru mörk fyrir hávaða á samkomum. Hver tafla verður sýnd hér næst á eftir. Nánar. Við skipulagsgerð skal miða við að hljóðvist verði undir mörkum í viðauka, en einnig má notast við staðalinn hljóðvist, flokkun íbúðar og atvinnuhúsnæðis og lágmarkskrafa þá flokkur C. Umhverfisstofnun skal í samstarfi við stjórnvöld eftir því sem við á gefa út leiðbeiningar viðmiðanir hljóðvistakröfur í leik- og grunnskóla og annars staðar þar sem börn dvelja og hætta talin á að hávaði geti valdið þeim ónæði eða verið heilsuspillandi. Við eigum að gefa út leiðbeiningar hljóðvistakröfur í umhverfi barna. Nánar verður komið inn á gerð leiðbeiningana á eftir. Heilbrigðisnefndir skulu hafa eftirlit með framkvæmd reglugerðar þessarar. Þær skulu eftir þörfum framkvæma eða láta framkvæma eftirlitsmælingar á hávaða. Til að knýja á framkvæmd ráðstöfunar eins og áður segir getur heilbrigðisnefnd beitt þvingunarúrræðum. Mælingaaðferðir sem notaðar eru varðandi gildi í töflum í viðauka að þá mörk utan við húsvegg eru mæld fyrir utan opnanlegan glugga. Viðmiðun á hæð þar sem annað ekki tiltekið eru 2 metrar og mörk innanhús miða við lokaðan glugga en opnar loftrásir. Mörk vegna umferðar ökutækja fyrir leik- og grunnskóla má sjá hér og við húsvegg í leik- og grunnskóla 55 desibela viðmið og inni 30 desibel viðmiðin. Mörk vegna hávaða frá flugumferð við húsveggsskóla eru 55 desibel og þá miðað við meðaltal dag, kvöld og næturgilda. Inni skal hávaði ekki fara yfir 30 desibel. Tekið mið af meðaltali á sólarhring þá. Rekstraraðilar atvinnustarfsemi skulu miða rekstur sinn við að hljóðstig í byggð sem verður fyrir áhrifum af starfseminni verði ekki yfir mörkum í töflu 3. Við leik- og grunnskóla má meðaltal hljóðgilda milli klukkan 7 á morgnana og 19 á kvöldin ekki fara yfir 50 desibel við húsvegg og 30 desibel inni. Við allar framkvæmdir, svo sem byggingar og gatnagerð, skal þess sérstaklega gætt að sem minnst ónæði verði af völdum hávaða. Háværar framkvæmdir í nágrenni skóla skulu kynntar með sannarlegum hætti áður en framkvæmd hefst. Fram skal koma tímalengd framkvæmdar, hvaða þættir hennar séu líklegir til að valda ónæði og hvenær unnið verði að þeim þáttum. Varðandi samkomustaði og sérstaka viðburði getur heilbrigðisnefnd beint tilmælum til rekstraraðila sérstakan útbúnað á þessum stöðum til að fyrirbyggja að gestir verði fyrir óþægindum eða heyrnarskaða af völdum hávaða og til að upplýsa gesti hljóðstig á staðnum. Fyrir samkomu sérstaklega ætlaðar börnum viðmið jafngildis hljóðstigs sem vegið meðaltalshljóðstig 90 desibel. Hámarkshljóðstig 105 desibel og hæsti hljóðtoppur 125 desibel. Brýnt á í reglugerð hollustuhætti að byggingar og mannvirki skulu hönnuð, byggð og viðhaldið þannig að heilsu manna sé ekki stefnt í hættu, meðal annars vegna hávaða. Því mikilvægt að koma aðeins inn á byggingarreglugerðina sem hefur meðal annars það markmið að vernda líf og heilsu manna, eignir og umhverfi með því að tryggja faglegan undirbúning mannvirkjagerðar og virt eftirlit með því að kröfum öryggi mannvirkja og heilnæmi sé fullnægt. Reglugerðin gildir öll mannvirki sem byggð eru á landi og hefur Mannvirkjastofnun eftirlit með framkvæmd þessarar reglugerðar. Kveður á að byggingar og önnur mannvirki skulu þannig hönnuð og byggð að heilsu og innra umhverfi sé ekki spillt af völdum hávaða og óþægindum af völdum hans sé haldið í lágmarki.
Hávaði sem fólk í mannvirki eða næsta nágrenni skynjar skal vera viðunandi og ekki hærri en svo að það geti sofið, hvílst og starfað við eðlileg skilyrði. Eins og Svandís nefndi í morgun að þá skal þess sérstaklega gætt að hljóðvist sé góð í umhverfi barna, svo sem í leikskólum, grunnskólum, frístundaheimilum og öðrum stöðum þar sem börn dvelja, samkvæmt reglugerðinni. Skólar skulu að lágmarki uppfylla kröfur til hljóðvistarflokks samkvæmt staðlinum IST 45 eins og kveður á í reglugerð hávaða. Við hönnun skóla skulu hönnuður ávallt leggja fram greinargerð vegna hljóðvistar með öðrum hönnunargögnum. Og við breytingu á þegar byggðu mannvirki eða við breytta notkun skal hönnuður aðaluppdráttar eða annar hönnuður sem tekur að sér ábyrgð á hönnun hljóðvistar staðfesta að hljóðvist uppfylli kröfur þessar reglugerðar og þeirra staðla sem hún vísar til. Mannvirkjastofnun skal gefa út leiðbeiningar framkvæmd greinar reglugerðarinnar sem fjalla varnir gegn hávaða. Íslenski staðallinn hljóðvist, flokkun íbúðar og atvinnuhúsnæðis var gefinn út á árinu 2011. Samsvarandi staðlar hafa verið gefnir út í Noregi, Svíþjóð og Danmörku og var stuðst við kröfur þessara staðla í einstaka flokkum, en flokkur C í íslenska staðlinum jafngildir lágmarks ákvæðum í íslenskra reglugerða sem að það á við. Í staðlinum eru viðmiðunargildi fyrir hljóðflokka í formi lofthljóðeinangrunar, högghljóðeinangrunar, ómtíma og hljóðstigs. Í töflum 9-8 er að finna viðmiðunargildi og hljóðflokka fyrir leikskóla, grunnskóla, dagvistun, frístundaheimili og aðrar skólastofnanir fyrir öll stig þar til grunnskóla lýkur. Tekið er fram í staðlinum að sérstaka hljóðhönnun þarf til þess að skapa góða hljóðvist í kennsluumhverfi. Reglugerð hávaða og byggingarreglugerð kveða svo á að Umhverfisstofnun og Mannvirkjastofnun skuli gefa út leiðbeiningar hljóðvist í umhverfi barna, samkvæmt ákvæðum 11. greina beggja reglugerða. Í samstarfi hafa stofnanir því hafið vinnu að gerð leiðbeininga hljóðvistarkröfur í umhverfi barna, þar sem leiðbeint verður ákvæði reglugerðana er varða hljóðvist í umhverfi barna, staðalinn hljóðvist og eftirlit, hönnun og góð ráð. Útgáfa leiðbeininganna er áætluð fyrir lok árs, komið vel á veg. Á vefsíðu Umhverfisstofnunar ust.is er að finna almennar upplýsingar hljóð, hávaða í umhverfinu og hvað er til ráða. Á grænn.is sem að fjallar grænan lífstíl má finna upplýsingar hávaða í umhverfi barna, þar sem komið er inn á góð ráð hvaða áhrif hávaði getur haft á börn og hverju hægt sé að breyta í umhverfinu, bæði heima við og í skóla, til að minnka hávaða. Á síðasta ári gaf Umhverfisstofnun út leiðbeiningar mæliaðferðir við hljóðmælingar vegna eftirlits og eru þær aðgengilegar á netinu. Leiðbeiningar svo hljóðvistarkröfur í umhverfi barna verða svo gefnar út og aðgengilegar einnig á vef Umhverfisstofnunar eftir það. Takk fyrir.